Estudante Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru Comoro la tuir ezame matéria rua tanba profesór matéria la iha. Matéria rua ne'ebé estudante sira la tuir mak lian portugés ba 11º anu sala lima, no ba 12º anu sala lima mak la tuir ezame, no jeolojia ba 13º anu sala neen mak la tuir ezame. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru, Martinho Cordino hatete, antes ne'e sira la iha problema, maibé tama tinan 2024, sira hetan preokupasaun barak, hanesan menus profesór, liuliu profesór ne'ebé hanorin matéria ezame nasionál nian. Ita-nia Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru durante ne'e, ita antes 2023, ita la iha saida, mas depois de 2023, ita hetan preokupasaun barak liu maka menus profesores, kuaze be profesores ne'ebé maka la iha, ne'e mai husi matéria be, mesak matéria ezame nasionál ho matéria be espesialidade. I to'o ohin loron, ita-nia ezame primeiru períodu kuandu la'o, ita difikuldade ba ita maka profesores la iha, labele hanorin estudante sira, ita ba avaliasaun ne'e, ne'e difikulta tebes ba eskola tanba labarik sira labele asesu edukasaun, i sira labele hetan mós valór ba saida maka sira atu loloos ne'e, sira merese, iha direitu duni para atu aprende buat ne'e. Liuliu maka hanesan iha primeiru anu ne'e matéria língua portugeza, depois iha segundu anu mós iha língua portugeza iha cinco salas, iha terseiru anu iha seis salas ba dixiplina jeolojia ne'e ba siénsia teknolojia. I ida-ne'e maka sai hanesan obstákulu ida. I ami foin daudaun enkontru, kolega profesór sira ezije para fó valór, maibé iha dia 6 de março, bainhira kuandu sira ekipa husi ministériu nian, liuliu ba parte kurríkulu nasionál nian, ami halo enkontru ida iha edukasaun munisípiu Dili, ha'u rasik mós levanta asuntu ida-ne'e iha ne'ebá, katak tanba momentu ne'e sira hatún be grade avaliasaun ida mai. I depois ha'u momentu ne'e ha'u levanta problema ida-ne'e, ha'u husu ba sira, se bele karik, bele rezolve problema ne'ebé maka agora daudaun eskola enfrenta. Tanba kuandu ita uza grelha ne'e para atu responde ba nesesidade estudantes. Maibé piór liu maka profesores la iha, mas ita kuandu fó grelha ne'e, sé mak hanorin i sé mak bele fó valór ne'e ba estudante sira. Entaun momentu ne'e, tékniku sira husi be kurríkulu nasionál ne'e hatete katak ida-ne'e la'ós sira-nia kompeténsia, maibé ha'u nafatin relata ba sira katak pelumenus enkontru ne'e ita-boot sira bele hato'o. Ida-ne'e maka hanesan preokupasaun primeiru. Preokupasaun segundu mós, ita liga ba ita-nia ezame. Tanba ezame be primeiru períodu, kualkér ezame ida, ne'e atu eskola privadu, atu eskola públiku, atu susesu ezame ne'e, atu la'o susesu, presiza mós hetan tulun husi ministériu. Tanba ita eskola ne'e kuaze durante ne'e ita la'o buat ida bolu kondisoens eskolares. Agora eskola la'o tiha fulan tolu ba haat ona, maibé kondisoens eskolares até à data la iha. Entaun eskola buka meius oinsá para bele ezame ne'e atu la'o, entaun eskola ba deve be rentál balun para bele susesu, bele ezame ne'e bele la'o ho susesu. Tanba liuliu eskola públiku, kuandu di'ak iha, ita-nia ministériu maka naran boot. Mas kuandu falla iha, ita-nia ministériu mós naran aat. Tanba ne'e maka ita presiza, liuliu eskola públiku ida-ne'e, ministériu sira tenke tau matan para bele iha bailansu, liuliu ba ezame, ba be ensinu aprendizajen, ba sira-ne'e hotu, labele hetan bailansu ba ida-ne'e. Ida fali, ida seluk fali mós, durante ne'e, tuir ha'u-nia observasaun, kuaze iha fatin-fatin hotu, ne'e dala ruma tanba menus husi profesores. Entaun, iha 10 de dezembru ne'e rasik, kuandu profesores na'in-tolu mak la iha, ninia implikasaun mak ne'e kada loron ida, ita bele dehan katak oras ida, sala ualu ne'e, mínimu ne'e sala ualu tenke husik mamuk. Kuandu sala ualu ne'e, vezes be 45 pessoas ne'e, ne'e sira barak liu, besik be 400 pessoas. Entaun, presiza, ministériu mós presiza rekruta profesór sira para mai iha segundu períodu ne'e labele be fó impaktu negativu ba estudante sira tanba sira liuliu terseiru anu sira atu ba enfrenta ba ezame nasionál. Agora, hanesan be matéria be dixiplina be jeolojia. Ne'e espesialidade. oinsá mak sira bele asesu UNTL karik ka, ba be universidade ne'ebé maka iha ona jeolojia ne'ebá, keta sira bá ne'ebá hakarak foti ida-ne'e. Maibé kuandu profesores la iha, sé mak sira fó valór ne'e ba nia. Tanba ne'e mak hodi ba ne'ebá mós ha'u husu se bele karik parte be kurríkulu, hatún después ida mai para eskola bele fó de'it valór ba be profesór sira bele iha, eskola bele fó valór de'it ba sira ka oinsá. Mas to'o ohin loron, ami la sai, depois momentu dia segunda, dia ita ezame hahú ne'e, dia 1, dia 2, dia 3, ha'u delega ha'u-nia adjuntu ba iha edukasaun munisípiu Dili atu ko'alia asuntu ida-ne'e ho diretór edukasaun munisípiu Dili, maibé diretór edukasaun munisípiu rasik mós la iha fatin. Entaun, to'o ohin loron ami seidauk bele ko'alia kona-ba dixiplina ne'ebé maka manorin la iha ne'e, ne'e grade avaliasaun ne'e, oinsá ita husik mamuk de'it ka, kuandu ida-ne'e ita husik mamuk de'it, automatikamente kadeira tan ita tenke husik mamuk. Agora, se ita fó valór, ne'e mós ita viola. Ita viola tanba saida, ema la iha, ita labele brani para fó valór ida ba, ema labele la hanorin, ita labele fó valór, tanba labarik rasik la hatene, oinsá mak ita bele habosok ita-nia an, no habosok ba labarik nia matenek. Ida-ne'e mak hanesan preokupasaun ne'ebé maka durante ne'e ami enfrenta hela iha ita-nia eskola sekundária 10 de Dezembru. Diretór rasik ezije parte Ministériu Edukasaun rekruta lalais profesór, atu nune'e iha ezame períodu daruak estudante sira bele partisipa ho di'ak. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.